ja teie ees oli Rolf. Tule palun siia. Aitäh. Rolf, sinu laulu nimi on Freedom, vabadus. Ja sa oled kunagi öelnud, et vabadus on tunnetatud paratamatus. Jah, olen küll. Mis siis? Kuidas sa selle peale tulid? See on lihtsalt paratamatu, et ma tunnetan vabadust. Näiteks teie ei ole vaba. Te olete kinni. Te ei ole nagu vabadust tunnetanud. See, kui vabadus tuleb, siis peab seda paratamatult tunnetama. Peab ennast vabaks laskma. Ei ole mõtet paigalt ammuda nagu võiduväljakul ebane, nagu teie. Kuidas see vabaduse tunnetamine käib? Vabadus on minu jaoks tähendab seda, et ma saan vabalt liputada. Ükskõik, mis lippu, mis ma tahan. Paned lippu endale pihku ja liputad seda. See on vabadus. Vabadus tähendab minu jaoks seda, et ma ei mõtle takistavaid mõtteid. Inimesed minu mõttes mõtlevad liiga tihti praegu takistavaid mõtteid. Eriti naised, tissidega naised. No, et vabadus tähendab seda, et ma laulan peast, et keegi ei ütle mulle edasi ette ja samal ajal ma võin vabalt tantsida, kui ma tahan. Ja? Ja kõige suurem vabadus on see, et kuigi praegu sunnitakse laulma Eesti laulu, siis mina laulan ikkagi eurolaulu. Vabandus!